Бастакыннан ким кэллэй? Бастакыннан Женя кэллэ. Здорово, Женя. Здорово. На мечтатель номер один была. А так, туох эбитэ? Тас өттүнэн кыраваа курдук. Онтон иһэр кирдэххинэ иһин маннык простор баар эбит. Там место бар, короче, Ну, спокойно. да другой дьоннор Мен игде хажар рост буолабын. метр 78 мен было. Оно, в принципе, нормально. Туора диэтэ. Дьэ, куораты рассекайды бардыбыт. Уоттары көрсө. Уу хаар боҕотто. Күн боҕотто. Күнүс нуулду. Биир градус буолуохтаах. Здоровушки. Когда? Махта. Поздравляем с приобретением. Махта. Тэҥҥэ наага бүккүнэн. Махта. Өрөйүҥ чөрөйүҥ чэ. Көрүн истин уолу. Ол дороги убайа. Убайа турар онна. Кыыра кыыра турар. Да. Убайа настроение туох да О! Атаҕын устаппыкытын тэбээсү парта. Коричневая кожа никогда. Четкого старания, ха? Ну, Ходила. Манна хатан батаҕым ба? Изи во, кэннерine утуйан кэлбитим дии хытан. Бу ону барыта тэҥҥэ хатарбыта. Шөй Бу таа улахана шөй баайди. Обзор уже көстөр бутта. Ну. Да. Семисятка курдук эбитти. Квадратный семисятка. Капота онныга. Так, красавчик на. Хатадян. Яра бадла болта. Давай это, блядь, да. Бастан остым ман кала. Эдики кидэх бай үтүлтерин алам бисер масналта. Куди ол бар чувай. Би маннык наклейкалы делают. Это колехан бордюрин коротко. Ага. Кэлин көлөчөкө көстүрдү. Чушка квадратная. Реально семисятка курдук ди. А, Не знаю, семисятка. Он образил так явно. Чушка нас это. А, что Донат тыга ватан жарга чокка булуктагыла. Не его. Урун не его параметр бере Даже не вот. Оксина. Или Тоңлаан иңнерде. толтасың. Чего айди? Да шуска нас это кенде. Амаста болар Аллах билдер а. Тыгмадың олып. Японска халгымла. Максан жеймитен угоннатыбыт. Аны. Маны ендер. А, чока көстө денеха. А то на блокировка губапта. Раз. Да. Я нахуй курдук ощущает ди. На. А так чалха эбет Джимми. Бу бу маннык манныгыттан хылтан обзор нырык кеңирди. Ага, жестко доктор. Башша борте түннүк игер олор күндүкүм. Барыым игер. Аричи кытаанах буола диэн аабытым. Сус кыһыннааса итти. Муус диэн дьигинэн иккиэннэр муус бытта. Иннэ рулевое граната. Түкүнүк граната диэн да. Түкүтэнте. Ким резиденте? Да, тыаҕа оннугuna сылдьар. Ханна буола. Тыган дьэр чокка була. Хоста. Кайын бир харыстыгым була. Әлгі жан би. Бу барта сток була ди. Полный сток то бу. Ага, full сток. Вообще full сток. Бизим не көлө хаджар. Стогынан да хаджар хап. А, на хаджар була. Нормально хаджар. Нахар шилигин нахха хар кытааты да. Атан Бүтетер хана бар 4 сантиметр. Нол кэлин буолу. Пока блин, стойкала бин хаччыгы. 1,5 тем була. 1,5 ага. Масына значит аргыннар бүгүн. Анда ким нас? Бір түскен кәллер. Бояки, бояки там! Бояки, бикетов! Здорово. Короче, о, о, сразу благес не да? Сая жугун. Дя, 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 каля. Кэлэ. Ёпа. Айхантан көрөбүт. Ай, кана. Чип-чап не да? Да, не взять тебе так. Кнопку давай елка. Удобно, Аня, да? Буж бара да бу? Аха бара. Хадыр, Элбэх элбэх бара. хадыр, эм баймасына его конкретно вообще, а? М, Вы мені- машаллах. Ну, Подставка для кофе, агырганың мандыкын мені- Чай, май. Пока кэнним бардак. Но ничего. Мантан киһэ хомунуом хайыам. Нифига себе. Купи суду мне мандыкын. Ти хаңал бутум ди. Мандык да? Аха, Владиктан ылан кэлдим. Баям это елка. Ииттен. Де? Кеңең бутылаша. А, чукка. Мечта сбылась. Ағатта Макс. Махта. Инистехин бар бутым. Дя, дя, дя. А, резко кине көрө баран эрэ онна масынаны ыытыга жимни быджахыты болла. Тыга буота хата, ким кеннер олорор диэн это. А, ата мен Вот оказывается, Макс тут приехал, что пайдан бербит. Ага. Аны блин, ким ытыр диэн бол. Ча, давай. Бидде. Суефа бидде. Бидде. Кыйбы кигитер. Кыйбы кигитер. Ча, бадда. Суефа. Обзор барды да, чара. Ытыр курдук күнде. Эбитте. Эбит а. И снова мы бии обзор установить маснага. Ага. Да, Макс. Конечно. Нормально, ты Миха. Миха нормально. Миха, короче, нормально. Эй, мен турухтан хам. А, еще и бай масына быгылах. Сымнаға сыйын бай олық. Блин, тухали. Чувствую, чувствую данар. Свежак масына. О, нырк сымнасты. Тутах им бар еще бай хадира. Уазик не хпа еще был урку уазик. Анан келдим. Тоқы дүгі өтті масына. Токурду. Гермиона суклақ бітті. А? Кірге суклақ бітті Гермиона. Или нукта нук кең бала бітті. Оны күдік деп ашы. Мында кірі это что ли деймін. Или те қадар кең бар. Бәчі. Түгір, а, что это где? Гудигин эрди. Ага. Жара. Бак барды да. Айкы. Сүйел икинде. А вот. Tabi masına улаханнык баһасы бар кеһеби. Тас костюмнары бар мына. Бу обычно то не талар батта. Мотора хастага инде көтү. Бу мотора хастаг тем булар. Балтара. Балтара. Непривычно. Ага. Непривычно. Оның білейін манталы масыналар. Е, şey байды. Маки, маки. Мақтау. Эрдэ ырхалар буолбутуна. Мақтау. Көр, аттыгар турист. Туристай баа эбит дии, бэйэм курдук. Ну, бихе ханамыт масына. Киэҥ баа эбит дии. Оо, бэйэҥ эрэ сылдьаргар эппэтэ. Маки, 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 маки. Ойууҥҥа кэллибит. Здорово. Здорово. Красота де. Кукуру да? Четкий салон нахте. Бу чехол был бәдин родной еді. Кожаный чехол. Япония инде байды. Japanese, е. Ана ровно сразу тоқ кухан сол ба. Сайсар хардарынан, ууларынан, жаамаларынан баран иһэбит. Улахан бу жааманы астыбыт. Өнүр дирine. Не? А кастер не жолар эбит. Ити үттеппетим олейин. А так бу КамАЗ, манна КамАЗист олорор. А, Ну, кини бу жаамалара да? Бля, оффроудские эти халбы дебит. Джимни, Сузуки Джимни. Ох ты, подрыв бар. Тут надо тестить, и думаю, проходимость еще был так. А так не турбо, атма, надежный цепной мотор, четко. Экспедиционник. А ехал вообще как раз в Бассарде. Но. Он финтифлюшку точил бы, он мана всякие мелочи. Даже бум, они типа Вроде мелочь, но еще приятно. Но уже Мама, подставка Он товарищ. еще бадык тухом рухтып. Алысыбадың гына. Но. Он наеха. Подгон. А, Чтоб салон всегда был в чистоте, кузов не царапался. А на салфеточке. Махтал, наһаа үчүгэй. Жара. Симай кута. Бу кырки кисточка. Бу он труднодоступный дергін растыга. Это триггер, бу ана универсальный очиститель буолуохтаах. Универсальный очиститель интерьера. Онтон бу ана бу ана консервант для пластика. Уола олоҕу үчүгэй. Тахан масынаны хылтани. Бәһә багаты я. Хылтабын да Красотка. Бомбезно. Мана бэйэн кэлинде. Карбон. Аты бу японецтар карбоҥҥа инчэйэллэр эбит Аты чахчы да, карбон, барыта карбон маннык. Оннук эбит Бу бэйэтэ сыһарбытта хаайына. Аха. Инник фетиштаахтар үһү. Мана туохтаах этэ, чохоллаах этэ. Аны хасырда туйан турдаҕым аайы борбатах ары буоллуннар дии турдаҕым де. Аты бэҕэһээ ханаан буолбакка устан ба дьиэбэр киллэрэ эспитим. Мана маннык гынан устан биһэллэр спокойно. Стоп диэтэхэ хадары туппатык. Оригиналын бары көстөр. Литьётын бэйтин кэнэдэ. Аха, литьё бэйтин кэнэ. Вообще билисибиэ да эппатта. Ая, бен, лухарев ким бытты вообще бу полкаты. ВН теман кэллэ ди. GDM да. GDM темата кэллэ ди. Урукку диэри. Мин уже семейный бумба. Э, кең бай үтти кэннэ. Мин Аны кең болу диэн аабытаҕым. Бу туох кнопкалааҕый? Туох бесключевой типа, да? Ага. Ага. Эс. Хас сыллааҕый? Сирдэ биир. Вообще свежак да. Ой, траектория там туда-сюда современный, да? Хадары да крутой бади. Тура кыра диэтэхэ улахан баай туора грузовик олорор курдук сананаҕын. Уже габариты эдэр үрдүк баай. Бу иһин Россия чардары иһин үрдүгүнэн. Вая! Вообще, мен манан сыллабын ди бу суолга. Вообще красотка! Бу дьүһүнэ туох да типа. Бежевый день. Красавец. Туох эй, красавец буолла извинитесь. Максималка үрдэ? Максималка. Кожаный руль. Чотурон тобуло. Эне нар барта улахан массыналар ба. Мене хочу атлары кыдыр дровнч. Джимни туох преимуществолаах тиһэннигин? Джимми проходимая машина была. Самое то хахарыгар. Блин, именно манну кузова. Бу кузов, блин, мода улааллай. Бу маскыны хаҕа кийд. Маскына таҕар улахан. Здорово. Явный бы. Yine olur diye kızıl. Э, Камида. Э, доктор, урукку жимнито же. Эчи курук. Жебит. Э, тиним я берер. Владивостоктан шноркелим келди. Кепсе. Бро, махта. Да, баганар лых дердим анна. Багам, э, блин, ары яш. Умная свет шноркель бин агалды о. Махта. А та бастан кэлэн бахуммутум, онтон куоракка сылдьан уже бадарани дирэм. Побольше колес или так халран. Уон талахтары кэтэрдим. Бу пока он бестээхтэр сылдьаллар. Как Пахнет. пилотик. Пахнет новой машиной. Да. Пахнет. Ну, это электроника бөҕө Так, бу туох контроль полосы, бу туох быһыылаах дии. Дистанция, ну типа автоматическое торможение походу. Вот омыватель фар бар. Мультируль руля мощный дии. А так бу основной туга оннук же хаалбыт быттаба. А, маннык жете да? Маннык баттыгын онно понижайка холбонор бана. Ага. Подогрев сидений, ручник. Так, помощь при спуске бу. Так, бу туох этой ВРК или как называется? Ну, анти этот, антизанос была. Түнүктөрү түһэрэрэ быһыдьаллар. Эй, урут манна бар этэ дии. Ну, круто, круто. Бу мандыкта ең удобно баҕайы. Миэхэ маннык ох, он туох. Манна туруорабын, оно неудобно. Кылар сайын кондиционерга холбай ха, онно уже утаҕын сойо турар диэбит. Ди. Вообще туох де? Истээккин. Двигатель үлэлиирин. Жестко тихо. Мен эти туохпун ходовканы ремонтнан бүтэрдим. Ремонт бүтэрдим. Вот недавно. Аны туох. Хаччы бөҕөтүн биэрдим, аны тугум вообще уларыйбата короче. Биир хаалаалын. Биир оннук же. Кыбыс кытаанах УАЗик курдук. Я бу быдан сымнаҕас. Вообще бутугуй да. Тебе надо, кажется, кузов менять, переходить. Да, все неровности ох съедает. Чубай. Как будто с УАЗика пересел на Прадо. Он курдук ощущение. Приборка, да, расход топлива не барит. Эти подголовниктарын тыгылдыр Блин. Ага. А так куоракка уже иһин баалар бутугун масыналар. А, полный, вообще полный. Ага, то аҥардас JB 74 кузовтаах группаҕа 33 киһи барбыт. Дататтар кузовтара эмиэ бааллар ба. Холобур, Этот арит максималката буолбаккары. бу икки аҥаар миллион бутта, төп примерно. Два сто с аукциона с Японии мен Два сто. Ага, вот. Билин итинник хотя туох масыналаха хини альтернатива курдук маныкка. Мантан де. Именно внедорожник диэн таан дуу Ага, или внедорожник холобур. Ким билэр? Ханныктар эбитэ буоллар. А, Потому что если брать там, ну, семейство Toyota, да, то уже жестко докторова. Старые очень машины и в хорошем состоянии сложно, наверное, найти за такую цену. А Ди. тут новый автомобиль и получается, ну, много лет точно голова не будет болеть. В плане там технические какие-то болячки, это я не только голову. Ну. Лучше прадик ылыххын диэччилэр миэхэ. А то тут тоже как посмотреть э, по потребностям было. Ну, Если ты много людей не возишь, то в принципе не нужен, наверное. м, Ну круто, видно, что этот много чего доработали здесь. Вот интересно посмотреть на этом, конечно, бездорожье его. Вот эти диагональные вывешивания. И Обзор көрбүтүм, а так. И там муфта как-то должна срабатывать. Маны, потому что блокировки же нет, дифференциала. Он бята ХДР хобонохтах. Ну, интересно, да, здесь электроника есть, но в меру. Тоже не переборщили. Ну, Ну, мультируль да. удобно, ага. Расход. Но самое главное по ходовке, это, это больше не УАЗик, потому что эти мин туохпун маны подъемника көтөҕөн көрөн, короче, оно вообще УАЗик, только кыракый и все. Да, ну здесь, наверное, по ремонту больше рычагов. Танараҥа эмиэ мосты баттабара. Мосты, ага. Но какие-то рычаги, возможно, стабилизации здесь их больше, потому что, ну, мы же сейчас проехались. Вообще ынырык плавный, все, все съедает, ничего не чувствуется. М, Здорово. Рыжий салон инде. Меня гора оспул, а? Э, нормально бата. Мечтан толла, да? Туолан. Хаддер бешумный эбит, а? Анарда вот кепсилер. Абы анарда керек смак сылдьар диэн диэн. Э, да диэн. Ханна ханна ханна. Аллаға турар бат диэн диэн. Э, баран көрсө беренет. Андара хин туга бит, а, били. Үйһаларын чувствует сетте. Прямо на билетиринен айынан ер курдук ощущение бар. Хасаллага. Сүбэ биир? Бибир да вообще свежали, да? Чү чү бастай да. Хаддер туфте. Уютный бая, компактный. Добро, чү били обзор еще бит. Мин хаддер били раз болин алдым. Баста. Очень еще бит нормальный бит. Бу тугу кытта тэнэгэр дохо, били прадига тэнэгэр дохо, наханы кухан. Разница курдук. Дии. Те примерно бу маннык олорон бу. Бу маннык, бу только кырга разница. А, э, между пассажиром диэби курдук дии. А так бу ытаргар, илин хамнанаргар игини чөйдө. Еще я. Массыыналанан баран суета бөҕө буолар эбит дии. Сарсыарда алтан аргы турабыт. Уонна уола оскуолаҕа дьэбин, онтон барыта үксэ үгүччү барыта бара турар диэбит курдук да. Киэһээҥҥэ диэри, хойукка диэри. Туох эбит дии. Мас киһи массыыналанаҕына кыһалҕата элбиир эбит, онно-манна сылдьара наадата элбэх аалар эбит короче. Эрдэ бай бүтэр этим диир курдук да, дьолум элбэх аалла. Нормально шей. Или хаҥа массыына бастакы массыынайым буолан кыһаллабын, там сууйабын, сотобун, ыраастыыбын диэбит курдук да. Онтон уолаттар этэллэр дии, ээ ити бастакы эрэ бириэмэҕэ эйигин дииллэр дии. Оннук эбитэ дуу, оннук буолбатаҕа дуу, олорон иһиэхпит, билэн иһиэхпит. Уонна бу айаннаан кэлбитим үчүгэй диэн туох эбит дии, бэйэм перегоннаан кэлбитим үчүгэй диэн. Массыынабын кытта 100% синхронизацияны аастаҕым дии. Оннук курдук дии. Ол иһин били быдан массыынаны чувствуйдуубун, ханна гаастыырбын, тормозтуурбун билэбин, ол иһин куоракка улаханнык тупигыммаппын. Куоракка иһин нормально сылдьабын, һэнэлээх оҕустук гаастыыбын. Били туран хаалбаат диэн курдук, пробканы оҥорбот курдук аа дьыһылла сылдьыбат киһибин короче. Велосипедынан да оннук этиэм, вообще по жизни да оннук активнай оҕуспун. Дьоҥҥо уступайдаан, көмөлөһөн, суолга сылдьан, суол суолга иһэрдээхтик сылдьыам ээ. Баар буолуохтаах буоллаа дии. Оҕолоро биир массыынатаххан эрэр. Моргаем. Тахсан баран махтанар наһаа үчүгэй. Вот эти бастакы ханаалар өссө даҕаны инник куоппур олоҕуттан, быытыттан тугу эмэ этэн иһиэм. А, кстати, Дьокуускайга били туох баар дии, наһаа сигналлаһыы баар диэн баар дии. Наһаа чувствуйдаабатым ээ. Били светофор араҕастыйда даҕаны сигналлаан киирэн барыллытычча бар бара оҕус иһин диэн. Наһаа оннугу чувствуйдаабатым ини мин. Вообще биирдэ эрэ сигналлаттым. И то миэхэ буотах этэ. Мин кэнни мин мин кэннибэр кэннибэр турар массыына ол сигналлыыр. Ол ыксаабыт киһи буолуо дуу. Массыына кырата игин үчүгэй баай эбит. Хайаабат. Наһаа киһини хайаабат. Ата сымса ба. Сымса, шустрая, киирэн тахсан. Улахан массыына курдук дьаҕан эрэ хаалыам миин диэн куттамак. Арай Срединейтэн тахсааты турдахпына дэн киирэн кэллэ массыына. Оперативно дохсуҥҥа гаастаан эрэбит. Бүгүн отборочнай бүтэһик отборочнай иккис күнэ буола турар. Хайда отборочнай кэпсээр кылгастык. Онтон отборочнай сүрбэһитте кыттааччылаах буола турар. Все звезды бааллар, ылбатах уолаттарта. Матан Коля, Уваровскай, Большаков, Давыд Колесов. Онно эдэр уолаттар элбэхтэр. Вован баар онно. Тоҕус. Алдьархай киирсии буола турар. Бэйэҥ үтүмүгүнэ баар бастаан иһэр. Массыынаттан бу мин Сузука вот буллаан Аҕыс сыл быйа Сузуканы дьигин. Онно бу мечтаем эдем Джимини. Да блин да мечтаем гынан баран кровай миха. Онньурга үчүгэй баай. Эн курдук бухатырга богатырскай ташкалар наадалар ба? А так үчүгэй баай. Аҕыс сыл дьэ Сузукиттан биир туохпун. Джимини лава бу дeme хаанара. Аха. Тоҕуон 2001 сыллаах Джиминини. Аха. Онно как-нибудь дьон төттөрүнэн кэлээбитим. Оу. Олен Джимини вот булбатаҕым. Короче, искусство времени Джимини лыхтан. Бомба. Уол кэллэ чач. Бэлэхтээх айын. Канистра. Бля, манна, блин, манна барара буолу. Умная Явно. Арыйар кэннин. Э, маннык расчеттаабытый. Да? Бомба. Да. Үчүгэй киэҥ иһин буойбутта. Маннык киэҥ диэчилэр баттылах. Хемидне барабыт. А, Если бир уол еще уол Здорово. Хана, чукка дьамас. Бахта. Онно массыына көрө дьыллар. Эмиэ көрөргө тиксаалыҥ быһыла. Хаһан бу күнү бу? Бу аспыт неделяҕа перегоннаан кэллим дии. Владиктан. Японскай багажнигын чөкө буолар да? Дьэ, Джимни олохтоох ойуунугар кэллибит. Евгений Готовцев. Кимий бу, кимий бу? Япония таахтамасына. Да. Это кэлэр да? Бар быһылаах кырдык. До сих пор бар эбит да? До сих пор бар, ха. Ха, үөрендин да маснаар. Үөрендин, синхронизациялаан кэллим, это перегон. Перегон, де. Очень странно чувствует. Пассажир на держит. Где мой братик? Я вот Не в самом, конечно, приглядном виде. Истинный джимневод Якутии. Уже икки сыл буолла, Жека джимниламмыта мин киниэхэ кэлэммин мечтайдыыр этим, ыытан көрөр этим, Зеленый букаҕатаалыы дьыппыт Эрдэ сториска хааскаҕа түһэрбит түһэрбит им хааскаларым бу джимнетилэр. Уонна коптерынан эмиэ уступпут е. Коптерынан да уступпут, туохха бара дьыппыт, Табагийский мыс бара дьыппыт, хайааппыт. На. Чэ, Макс, туох да, итэҕэй диэн дьиҥнээхтии итэҕэй эбит дии. Дии да. Итэҕэй даҕаны барта туттулар. Аны итэҕэйбэтэххинэ кэлбэт аны. Дьэ, хим биир туоххар итэҕэй сылдьыаххын наада эбит. Бу массыына олох шөйдөһүттүн, Макска службалаатын. Махта. А ты быйыл бу сайын отпуска иҥин хуох быһалаах Ханна барабытый кэлэбитий? Августка отпускалаах. А так, в принципе, на выходных Барахпыт чугас саҥар баас. Онно манна букуллахха па. Ди? Быраас марааннары да байан көрүөххэ. Здорово. Ити хасарданна. Хасарда хета чааска кешалын фотосессиялыы баран эрэбит. Привет. Баҕа уол суеталаан биһэн. Бардыбыт хааска тиэтим. Кирилеспеди? Кирилеспин иилэликпин. Пока хаябытым, ылбытым баара так. Да, красота да вообще. Площадь да вообще. Саша ты Япония это когда Бэм. Это товар, Япония это. Да. Вот там он выглядит для тебя, армия. Табагинский мыс. Кыһын эбит манна. Ага. Четыре выду холбонно. Понижайка, да. Погнали. Сугу. Батыр, батыранда ордук боди. Ити харда. Ирдәғына жабы болсын өт. Карта устун. Хир тоҥ буолан изи кэллэ. Макс, Макс массыынатыгар олордум. Уонна кыргыйда хатааһылаан кэл диэтэ иннигинэн Джимни ыытар чиэскэ түбэстибит. Прямиком из Японии массыынаба. Бэм. Ыта да бар, Япония ыта. Көрөр бу. Туора бу туохтара тыгаһадьыллар игин ол онно туохтара вообще хаҥа массыына буолан билбэппин дии туойулаа. Хастаах диэтэ моторун, балтараалаах диэтэ балаах. Макс үктэһэн көрүөхпүт көнө холга. Эйин диинна. Дьөрө доҕоттор көрүҥ бу. Геликс Макс көҥүлүнэн баран хатааһылаан кэл диэтэ. Уонна ол онно дьоро. Оһадьаллар бээлэрэ. Хассы манна туох буолар үһү доҕоттор. Геликс Макс кытары көрсүһүү. Бу манна буолар онно ити бэлэмнэнэ сылдьаллар. Хайдаҕый? Кыра дьон киирэр киирбэт. Мечта, да? Мечта Джимми. Чөккэй. Карбон инна. А, карбон инна. Камалар манна тугу оҥоробутуй? Манна да. Кама якыты. Токуйдуохпут что-нибудь. Тугу эрэ тыкш гынара да? Частичку себя, да? Частичку себя. Дука частички души. Кама якыты. Бу сылдьар Леха Дьяконов. Сааны скинныров, если что. А, диде. Көрейін оннук диде. Нам уолаттар кэллилэр. Николай Романов торпедалар кэллилэр. Уппатахпытына бабаппыт диэтилэр. Уочаратынан. Подожди-ка, индили. Здорово. Здорово. Бу, бу, дьэ, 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 дьэ. Бу кэллэ. Бу кэллэ. Икки Джимнилар. Манна семейкаларынан чукурук. Дьон баа кэллэ. Кемпер. Одиночный кемпер. Аны сылдьан эрэннэр маны хайдылар. Хоноллор хайдылар ин. Онно манна олороннор. Холуона шибай. Таами шибай. Өссө биир Джимни кэллэ. Айтал кэллэ. Хара кырса. Эй, эҥин мен мен буккуталлар иин да. Көрүҥ бу. Үф. Короче, бу пластиктары баалар дии. На? Специальный химиялар баалар. Аха. Аны очернение концепин. Эй, да? А, А, де? Кстати, детейли не тема, на жуертен ехпит, а? Дьэ, главный хедлайнер кэллэ. Мин быраам хайдырым онно үллэбэккэ. Бэйэн торпедаларын бары кэлэн бардылар. Мари неме кэлэ сылдьыбыттар. Кинах? Оны уран эрдэ кэлбитин диэбиттэрэ. Кинах? Ааттарын билбэппин Да. Коля братишкалар отнамдар бутин диэбиттэр. Улустройдар манна кэлэн. Коля гена ону булуктаады. Хана пробоксын агар ши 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 эти. Ши бай тутара битти. Ши бай да. Бу иннигер самая алята уһу деревтика. Эти саля туохте. Көрей да мин бу сторис бар эффектив можно ди. Ото биле телегреттахха көтаалары. Дара да бу наши ами легендарный масна кэлэн олоробун. Лац. Let's! Гели Макс. Гели Макс бабака. Олох тугу биллэрди. Маннык чик-чик батаһалыылаах туохтаах Маны ютубка таһаран да? Аха. Ютуб ютубка аха. Э, сөп-сөп. Ото сантехпро магазинтан кэлэн лаарын. Индия. Шанстахас биккин да. Оннук оннук сантехника надо буоллаҕына барытын Коляҕа тиийэҕит. Чааһынай дьиэ буоллаҕына Коляҕа тиийэҕит. Быйыл чааһынай дьиэҕэ наборун толлоҕо дии. Быйыл буллаана мин Бу сезон хайдаҕай? комплексный застройка оҥоро сылдьабыт. То есть буллаана 13 участокка сыста турар озеро Саталга тундраттан чугас хэптэ. Онно дьиэлэр атланыахтара. Локацията? Сатал. Сатал аттыр. Ати туохха тундра аттыр, ырааҕа суох киирбэккин. Ата иһин чугас, тундраттан арыы чугас. Ол иһин онно еще баа гаражтаах дьиэни хайыаххытын сөп. Атлаһыаххытын сөп или предварительно броннуоххутун эмиэ сөп. Промокод Gilix Max диэтэххэ мин Макска махтанан иһэбин. Давай аны гыныахха. Оннук. Хэптэ, мин бэйэм махтанан иһэбин. Чөккэй. Хорошо. Уонна бэйэбиттэн тус бэлэх кэтэһээтэ чоҕуна. Атластахтына. Дьэ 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 дьэ. Махтал. Ону улаана туох довиинан, мат капиталын, эй, этим туох пар программанан бартынан бассар. То есть эти семейный ипотеканан иин бартыгар бассар буолар. По заказу арый туохпут аҕыйаата. Ол иһин ити ярмарканан кыттыбатыбыт дии. Самое главное репутация буолла. Зачем? Наһаа элбэҕи баһа-баһа ылан-ылан-ылан баран хаччы туһуттан хайыыр оннук наадата. Самое главное репутация. Дьон билигин эрэнэр биһиэхэ ол иһин биһи ол эрэллэрин алдьатыахпытын баҕарбаппыт. До конца олох Макс бу рекламалыыр иһин была дии биһитин ону биһи түһэн биэрбэккэ олох конкретно үчүйдүк. Өссө үчүйттэн үчүй буолан иһиэхпит диэн эрэнэбин. Ол иһин көрөргүтүн иһин улахан күстээх махтал. Уонна самое главное Макска махтал буолла дии. Махтал. Ки буолан айаныр манна ашы үчүйүтти. Манна утуйалым, Макс ыытыы Маны устааһаат. Онно бу кинини төбөтүн устааһабит. Тиэрэ хытыраһаан. Ол эми идентичный индексатор. Оны устааһабын. Оны бу подлокотник просто кэлэр. Бүтте. Надувной матрас тэлгээн баран утуйан хаалыахха сөп. Тоҕо телефоҥҥун иҥ көтөхпөккүн да? Эрибэтин да, эрбэтэхтэр да. Э, устаа жаан дьэ. Макска барда. Махта. А? Аха, кожаный чехол бээтин урукку хаһаайыныттан бэлэх. Подгон. Кылат килбэчи Бараш and and Company кэллилэр. Company. Бээ. Биктер да каалап кэллэ. Манчаары чемпиона. Илэ бээтинэ. Нашим сынай. Жестко кинуй пытта. Антон киирэн олорон баран. Киирэн олорон баран уже комфортный хаос. Айна ханда? Айкын тотох. Эйин көрөлөрү. Эйин буолуо дии. Пробег 41 тысяча. А, лицом ол диэки күҥҥэ. Дьэрэ. Şu диэтэ была фотографпыт. Вот ара бэбэйэн устуасту. Кай кайдай? Алага шөйө. Туох дейилбэ. Карабы кудук. Урукку жимниттен туох урутлаға бити. Там барыта улайына деген хымнаас соҕус. Тугайын. Иһэ уже атын. Атын масына курдук. Аны кыргытта кэллилэр. Ыытабын диэтэ. Так, мына бар да? бар да? Аха. Дьэ дьэ дьэ. Дьэ дьэ дьэ. Блин, баран иһэн ровно бутуһунан кэсэбит батта. Макс массыната баар буолар олойум бар. Айа. Праваң бар да? Бар бар ха. Мені да. Стажтаах тибо. Э, да, автоледи да. Сэттэ Сэттэ да. Ачыкыбытын кэттүү дии. Автоледилар ременнэмэттэр эбит, биллибит. Хастыкти. Хандаспай е? Урула хандаспай. Чубай. Онна туга киһи чубайдык чувствуйдуур эбит сразу. Умулрасты хам биталы. Тугун тугун. Батас. Ханнык. Хавсара. Да? Манныгылан хүрдүн этэ да. Хоох олта. Ана диэп. А, дьэ, Ари, ари билэр да. Уотта кэлбиттэр. Джимни ылаары мечтайды хижеребит бу. Да, вообще мечтам. 1,5 ылаары хижеребит. Хаһан ылабын диэтин? Бу хайын кэллэҕэ үчүгэй буолда. Расчеттан окей. Э, түргэн маны кэлбит да? А, биир иинэн кэллэ ди. Вообще үчүгэй. Уосакаттан. А, вот уже капа. Уоттар уже бэлэн темалары бадылар да. Жесткая рахана это капота. Капота ыарахана. Киһи көрөрө туох да суох Вот это компактная. Лем жимним держу кыраусы. Интеркулерда турбовый десе. Э, вот турбата хоқ. Турбата хоне. А, то, а, кондиционер туга дия. Яны бүгүҥҥү көрсүһүүгэ кэлэ сылдьыбыт дьоҥҥо махтал. Үөрүүбүн кэлэн үллэстибиккитигэр барҕа махтал, үтүө санааларгыт, үтүө тылларгыт иһин эмиэ барҕа махтал буолуохтун. Баҕар ким эрэ успейдаан кэлбэтэ, аты баҕар точно бааллар, ха? Успейдаан кэлбэтибит иһинэн эрийэ сылдьыбыттара эгин братишка, братишкалар диэн. Онно хомуйумаҥ, мин иһин бир Дьокуускай чичитигэр бааппын, би ханна эмит хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Видео. Егорга кэллибит Намҥа. Чэйдээтибит. Массыынаны көрө таҕыстылар. Айанан турар да. Капотун диэки. Олох жесткой, да? Япония это бар была, де? Анда. Э, солох туох им боҕото yapта. Офис курдук yapта. Гостиница. Мен булаана то бу машина обкаткаларга олус опыттаах киһибин диэххэ наада. Того 9 слова макаланы 9 Онно сразу дрифт. Аһары гастаан эрэр ол. А, ары тоҕус да. Энере хаста кырдьахтаах. Атын масланы наһаа кичпэ курдук кырдырахай. Хим бии китиэр. Хэптээх эрэ кэллэ. Здравствуйте. Здорово. Эй, Арда. Эчэйилээх Здорово. Ала дьолуна хайдаан да? Ужаскай ба. Маша ди. Аҕаддилиме да исирахпыта. Махта. Наастык ти. Ала бэйэн итэҕэйэн хайаан эрэнэн туран хайаабытын бу кэлэн турара хаддара хомойо да. На. Хороҕор оннук тышкынан ылар аа. Масына олорон айнан хиҥин ой бэйэ масына айнан хиҥин яханын да. Оннук тиэханыгын аа. Чөккө дьэ. Онно хайдын на куоракка мин соседтарбар кэлбиттим. Уругун оннук турар. 200 ньымарда. Бүгүн иккини да үһү көрдү. Да. Муода арыйбыккын мыгала. Ата мин иҥнибитэ даҕаны хин ылаары гыммыт дьон элбэх ини. О, қада кәнете көрү. Қада башы то көрү. Поставкалар да? GDM бар ини. GDM поставкалар баалар. Типа туох эбит бутайна? Люкс премиум сегмент эбит бута. Курдук, курдук да? Курдукчи. Кадыр оны барта биле өйдөнөр. Өйдөнөр ең бай штука бу. Трого, да? А, кадыр. О, бу тугай. Ким бай дигән Нырк удобный терелерге. А, да. Хетер ордук. Хетер ордук. Хас тене объема? Полтора? Полтора. Бар кадыр тыгыр. Чөккө так. Астык пай бит иһэ. То Максим Масайдын көрдүүт онна башы тоқпыта. Хадара хо маны түһәтин кытта баччүнни инче ханааты лох конкретно Максим Масайдын битче. Чисто яха да болдута. Тыгынчы тоос сетте холлаака. Бу. Анан Максимга анан болуптар бала. Атастынным. Хадара бэйэ массыма бу кудук хандыр эбит Махта. Оннук көрөөччүлэр оннук чувствуйдулар эбит барар эбит курдары. Тиер эбит. Башы чөккөйд, башы чөк эгердады. Хадара Gmail хубардан дие кудук да. Чоны дыгын дыгын лайф оннуттан кырды кырды. Дыгын лайф, дыгын лайф буллагана билигин биһиэхэ дыгын news бу хорнорбутун хадда хас биһиэн асын тахар, эһиэн хаан тахар билиэ қойым. Бу хойут тахсара. Мин биир тахыбы буолуға. Сонунар тахха тураллар, ол кэнтэн буллагана май ортотуттан хагалаан биһиэхэ тохта тахтар алта буолу кытары интервью, уонна хаалбыт уоттар кытары эмиэ кыракый керчик интерактивный биэрилэр бар буолуохтаах. Дыгыҥҥа Булан жесткий потом хады Высшее время кырахалла дии. Время жити. Эрчимэн үлэ буолан Ата хайдах гына бэйэбит интерестээх көрөөччүлэр ирдииллэр. Эмиэ бу саха сирин, саха оҥорута хайдарын туһугар, сахалыы контент, YouTube хайдарын туһугар бэйэбит лиир хонуу тонна күндү көрөөччүлэр эһэ бар булан бу барта хайда турдаайы да. Дьэ. Анапа. Махтал эйиэхэ, чөккөй контент. Эйиэхэ эмиэ эҕэрдэ. Сүйдэ. Эҕэрдэ. Махтал. Махтал. Мин харайбыт почти урой. Ото биһиги хаҕа. Вот эти лепколартан биэрбитим. Ага. Русканнаси. Мені талыгыра. Юро бол. Массынабын тесты иджер. Хайдаға бите юре. Ой, да вообще. Хамытчаҥа Хэрэнэн ыта олорор. Илиитэ таҕа барбакка олорор көстөр. Киирэ аллыҥ да. Үөн була. Ага бастыгын эппиэтинэс баҕа диэби курдук да. Тыаһа ууһа отой вообще четко өҥө өҥө особенно да под себя отой эйиэхэ басар баҕаҥ ылбыккын дии. Дии. Сиденьелары Саҥа массыына ыһытын ылыахха. Кэпсээбит табаарыһым бу баар. Перегоннуу да илик. Барыллыа хаһан эбитэ. Кэмэ кэлиэ. Кэмэ кэлиэ, уол ситэ илик. Вообще чөккө инньэҕэрдэ Макс. Махта. Джип-джип курдук. Хаһан эбитэ оннук массыынаны ылыам да. Олох именно тыаҕа барарга, устуу таххарга, үүтээҥҥэ барарга, сынаһынньана барарга Трипчанский дырка идеал. Самая проходимая массыына дииллэр дии в народе. Уруккутун баар болу. Уруккута. Э, бу даҕаны иһин биир туох буолуохтаах. Иһин биир хаҥаттан хаҥа оҥоһуллан иһэр буоллаа дьэ. Үчүгэйтэн үчүгэйи эбэн иһэллэр ба. Ата маны онно ымты там үрдэтэн иин да. Грязь кэттэххайын. Чуть-чуть. Лебедкалаан иин. Очо уверенность була бу. Чуть-чуть надо хавас олох. Жыбы. Аны лебедка кэттэххинэ уже ханна тиийэ. Тонду курдук ээ. Хатаан кэбистэ. Леха кэлэн массыынабын көрө сылдьар. Эҕэрдэ Макс. Махта. Уонна бу уолу учуокка турурдубут. Учуокка турдубут. Учуокка турарга уолаттар эрдэ кэлээр диэбиттэрэ. Дьиҥэ ахсаҥҥа записьтаах этим. Аны мин хэттэ хэттээ кэлбитим. Аны ворота баһабылаах этэ хэттээ ыытарыллыбыта. Арыллыбытын кэнниттэн онно киирэҕин. Бу баҕар кимиэхэ эрэ инструкция курдук буолуо да, хайдах учуокка тураллар эбитий диэн ким билбэт буоллаҕына. Уонна итиннэ тиийэн осмотр, техосмотр кыайыылар көрөллөр. Ол ол өттүнэн баран эргэ онно тураҕыт. Воротаны киирэн баран. Онтон аҕыс саҕана үлэлээн хаҕылыыллар уонна эһигини көрөллөр. Капоккун арыйан көрдөрөҕүн, рамаҥ нүмерин көрдөрөҕүн, ону били көлөһөнүнэн көлөһөнүнэн рама хуола баар, ону эрдэ хууйан кэлээрин. Чик-чик-чик-чик. Миэнэ хууйуллубатах этэ. Бэһаатар бөлүн жестко тымныы буолбут этэ. Ол иһин тряпканан албыппар хата барбыта. Аны хааскалыыллар иһин чик-чик. Если что диэн этэбин. Дьэ онтон документнэргитин ылан бараҥҥыт бу эстакадалаах регистрация транспортных средств диэн бу манна кэлэҕит. Дьэ манна указатель бөҕө баар. Мун оһохтааххыт хайдах даҕаны. Манна киирэҕит, онтон бу манна документаргытын барытын биэрэҕит, уонна көрдөрөр, уонна эһиэхэ толуон биэрэр. Ол толуон ылаҥҥыт, уонна уочараттааҥҥыт киирэҕит. Ото толуонун уже ыҥыраллар. Ол онно тыш-тыш нөмердэргэ тахаллар. Онно четко, четко олох түргэн баайтык көрөн биэрдилэр. Сейчас түргэн процесс эбит. Дороруска. Şey баай. Ыллым. Документин ыллым. Ким диэн эбитэ Сора дииллэр да. Оны сыпыралары не көрдөрбөт нэмин ди. Короче баар. Баар буолла. Били дьон стереотибыгар бугайылар, полициялар ин, строгай баа дьонноор ин диэн ханыыр этибит дии. Олох тонук буолбатах эбит. Наһаа үчүгэй олох. Үчүгэй баай сервистаахтар эбит. Чөккө олох киһилии сыһыаннаһан кэпсэтэн сэмэ баайалар. Уонна шөбаты быһааран биэрэллээриин. Бу уонна кимиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Бастакы этээскэ киирдэххинэ хаҥас диэки турар ким диэн администратор администратор эдьиийгэ кини олох үчүгэй беспокойный баҕайы төһөлөөх элбэх киһини обслуживайдыыра буолуой да күҥҥэ вообще үчүгэйдик сэмэйдик барытын быһааран биэрэр тык-тык-тык по полочкам ону эрдэ эмиэ кэлэһэр там туох документ наадата диэҥҥэ ону барытын чук-чук по полочкам ууран биэрэр онно маннык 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 наада диэн еще батык ыйытыыларга репетиир иһин онтон бүгүн былааны киирбиппэр сразу документын көрө бу бу баарты диир уонна лишнийдери ылаттаан биһэр уонна барытын чобатык бу наадалаахтар диэн баран файл иһигэр угаһар бу маны кытта тиийэр уонна толон биэрэр бу толонунан ыҥырдахтарына тиийэр диир ону кэтэһэн олоробун Кэтээн олордохпуна аҕыс аҥаарга буолла запиһым аҕыһы эрэ ааста, уонча мүнүүтэ ааста уонна ким да суох эҥин диэбит курдук кими да ыҥырбаттар иһин уонна олорор бииргэ аатын билбэтим аатын иһин көрбөтүм маны көрөр Максим диэбэтэ һөө диэм димэрэ хасый дии 111 дии кэл диэм Этийдик Здоровай хайдах энчим диэн турар эбит эйин көрдүм дии. Тикэ толоруохха диэн баран формляйдээстэ. Тык-тык-тык-тык. Ата били ким да суох буолла ол иһин. Уочараты хайаба эмиэ кэтаах кэтэһэн олоробун буонна. Ким да суох уонна кэлиэхтээх дьоннор записьтаммыт дьоннор кэлбэтэхтэр быһалаах. Онно аҕыс аҥарга киириэхтээхпин арыйарда киирэн таҕыстым. Наһаа үчүгэй. Уонна чэ бары түргэн мааты толорон бистэ. 5 мүнүүтэ буоллум да суохтуу диэбит курдук. Чаас. Еще Хадара бүгүн оһох. Астыктаах күн буолла. Билин истэ ньэмэр ылым дии. Аны 9 чаастан ньэмэр ылыахпыт. Ньэмэр биэрээччилэр 9-тан үлэлииллэр. Манта кэллилэр. Эҕэрдэ. Махтал. Слава барда быһыла. Праваң хоқ көтө. Э барда. Э барда, барда. Все, да. Уже предъява хоқта. Индия курдук. Уолуҥ баран эрэр булту. Онруши хаддара барта удобно тып-тап курдук. Главное хаддара оннук тып-тап. Буна айаннан көрбөдү. Айаннан көрбөдү. Катык айаннан көрөбүт да. Айаннан көрү. Ол дии барааччыктара. Мечтатель номер хаскара. Барар филдердер им били маннык тормаһын ытаастаха баран киирэллэр бутта Э, оннук Бу барбат эбитти. Орушник, орушник кода та. Туу хайыри. Күлүүһүн хоох диэн хайыр Макска халаалла. Кирэбитте. Да. Туох тыыһырый диибинэ. О, чокка ди Макс. Мечта. Да. Күлүүһэ хоох буолан маннык көрдөрөр эбит ээ. Эйэ, бэҕэ Ол тытык. Турмаһын барар эбит маннык. Арчын тоха хаста бардахпытына тестаре. Да? Итан көрөөн. Э, онтон. Хаста бардахпытына дии. Онтон тесты. Семьятынан барар гытыырын кэргэҥҥин манна олордоон, буолгун хаартамма инникиллэрэ. Ага, ага. Через слова, пару слов. Еще Еще одним словом. Мен қасты келләне еще буолар. Букия хоруулу биэрбэппит. Каннара гастыр буолуохтаа буки. Кесик канарит. О, shit! Дикая девочка. Мощь. Миша! О, Мощь ты да, лоха. Бэм! Автоманияларга бу. Инникенти хатлайып үнүр хааска түһэн бараммыт. Малтага бэчээттээн баран. Бэлэх. Бу манна махтал диэн хоруйдум. Уонна аллара түгэр бу. Дата, дата, покупки. дата покупки именно аукцион кене. 29 февраля 24 года. Мощь. Автоманияларга махтал. А так я твою машину не видел где. Это, это же Николай. Бомба девся. Такие чехлы, да. А кожа-то плотный байде. Четко. Кырдык кенер хатан бер. Да, четкий аппарат девся. Японии пахнет, да? Бары не дилер. Бары не дилер, реально. Потом, когда машину с Японии покупаешь новую, ну, без пробега, у них у всех определенный запах есть в салоне, если они чистые. Вообще не, так, такого запаха нигде нету. Определенный. А, ну, Класс вообще. Жене когда подаришь? Скоро, надеюсь. Доктор, күрэхтэһии кыттан кэллим. Спортиҥҥа. Бу бу күннэргэ кустуу барыам иннинэ баран ханна эрэ киһи спортиҥҥа тэриэккэ аһаатар репетициялатаары диэбит курдук ону как раз доҕорбут Мишка Кубок Кудыры диэн күрэхтэһиигэ ыытта доҕоттор иккардыларыгар диэн ол онно тиийэн уолгут бу үһүс миэстэ сүрбэ биир тэриэккэни таптым сүрбэ биэстэн иккис миэстэ буолбут уол 23-тэ таппыта, бастаабыт уол 25-тэ. Бастаабыт уол Макса Макаров жесткай. Биири да ыыспада. А так полеттары наһаа оннук жесткай буотаатылар, нормальный этилэр. Чэпчэки соҕустар диэххэ сөп. Ол иһин инник үчүгэй көрдөрүү баар буолуохтаах мин да өттүбүттэн. Вот, уонна хассын кустуу баран эрэбит биһиги Намҥа таҕыстыбыт. Мин, Макса уонна Егор буоламмыт, Егор Протопопов. Тутум эргииргэ экс-рекордсмен билэргит буолуо. Нам. Блог устуохпут хайаан да баар буолуо, подсаднойдаах таҕыстыбыт, сынын тугайбытын ылан барыахпыт. Баһасын барабыт, ол иһин бу түмүк, бу биэрии түмүгэ, онно тугун сылдьарбын иһин диэн. Онон бу туһунан биэрии хайаан даҕаны устуом. Уонна бу массыынабын детейлингэ биэриэхтээхпин, бронепленка куруук оҥотторо. Онтон кэллэхпинэ, кус биэриитин кэнниттэн өссө массыына апгрейдын кытта ханнык эмит биэриини сыһыарыам. Уонна апгрейдин иһин биир инстаграмҥа иһин бардын кэпсии кэпсии сырдата сылдьыам. Уонна булчуттары барыгытын эҕэрдэлиибин сааскы булт кэмэ кэтэһиилээх сааскы булт кэмэ кэлбитинэн подсаднойдар буоллун онтон билигин кус официально арыллыаҕа онтон хаас кэлиэ да онтон андылар оннук маннык и так далее. Онон барытыгар өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун чөбатык сынньаныҥ бултаан байанайгыт өрө тосхойо турдун уонна сиэрдээхтик сылдьыаххайын айылҕаҕа диэн ыҥырабын.